Tu zingsang in ah i kikup ding Topa kammal in ah, lampi ah kitawng kei un cih i bulphuh dingin ah tuni in ah hong teel ing. Piancil a lian 45, a neu 24-na. Tua ciangin amah in a sanggamte sawlkhia a, amaute a paikhiat ciangin amah in amaute kiangah, lampi ah kitawng kei un, a ci hi. Piancil a lian 45, a neu 24. Joseph in ah a sanggamte kiangah, lampi ah kitawng kei un, ci-in ah a vaikhakna kammal hi. Bang dia hih bangin a vaikhak hiam i cih leh, a sanggamte pen a kitawng thei gige nam ahih lam a man thei hi. Tua ahih manin ah kitot a uk pian a sanggamte muangmawh ahih manin ah lampi ah kitawng kei un cih hoihtakin ah vaikhak hi. Tua ahih manin tu zingsang in ah i minam bup a dingin tu laitak pen, biakna vai ahi zongin, leitung lam party kitel nading vaite ahi zongin ah, i gambup in ah buaina tuamtuam i phutkhak hun laitak ahih manin ah, bang thu bang la piang ta leh ei tapidawte Khristiante pen lampi ah a kitawng lo dingte hi hang. Zomi movement ah i kalsuan khop laitakin zong lampi ah kitawng lo ding. Vantung gam lam zuanin ah i kalsuan khop hun laitakin zong lampi ah kitawng lo ding. Innkuan nuntak khuasak zongin ah leitungah Pasian in ah tomvei nuntakna sungah innkuan khat dingah hong koih khop teng zong innkuan nuntak kalsuan khopna ah lampi ah kitawng lo ding. I gam a dingin biakna ahi zongin ah, leitung kipawlna tuamtuam ah ahi zongin, nainganzi politics lamah ahi zongin ah, makai dingin Pasian in ah sathau hong nilh a hong laptoh makaite zong i gam i lei le i minamte i mapi laitakin ah khat le khat lampi ah kitawng lo ding cih pen tu laitak a dingin ah a thupi mahmah ahih manin ah tuni in ah, bang thu gen ding ka hiam ci-in ah thungetna tawh ka ki-ap ciangin ah tu laitak hun a dingin ah ka lungsim a hong suak khia penpen in ah, bang thu bang la piang ta leh lampi ah kitawng lo ding cih pen tu laitakin ah, thupi pen kha ding hi ci-in ngaihsun ka hih manin ah lampi ah kitawng kei un cih hong teel ing. Tua thu i tel theih nadingin ah Lai Siangtho tungtawn mah in ah kikum nuam hi hang. Lampi a kitot theihna a hang tampi tak om a, tuate lakah lampi ah i kitot zelzel khaknate pen hong makaih innsung pate hi zongin, pawlpi sung pastorte hi zongin, i gambup a biakna makaite, i gambup a minam makaite, i gambup a nainganzi politics gam thu a makaite in ah deidanna tuamtuamte hong neih khak tak ciangin ah, tate sungah khat le khat hong hopih dan, hong makaih dan a kibat loh ciangin ah, minam sung, innkuan sung kilem lohna piang thei hi cih pen Piancil a lian 37, a neu 3 panin ah 4-na en le hang mu thei hi hang. Tua lai munah bang kimu hiam cih leh, Jacob ahi Israel in ah tapa 12 a neihte lakah hih munah bang na kigelh ciat hiam cih leh, amah in tu-in Israel in a ta dang khempeuh sangin Joseph it zaw hi. Bang hang hiam cih leh a teek khit a a neih tapa ahi hi. Amah in ama adingin puantualpi bansau khat a bawlsak hi. Ahi hangin a pa un a sanggamte khempeuh sangin amah a itzawkna a sanggamte in a muh ciangin, amaute in Joseph mudah uh a, nuamtakin amah hopih thei lo uh hi. Tuni-in ah Israel innkuan, Jacob innkuan a buai a kipatna lian pen bang panin hong kipan hiam cih leh, Jacob in ah a ta 12te lakah Joseph a it deuhna, a lungsimah a it deuh leh zong na ing khinkhian leh a hoih ding hi in ah, puantualpi bansau a sanggamte tawh kibang lo khat bawlsak ciat ahih manin ah, tua in ah a unau sungah kihazatna piangsak in ah, tua a kipan a sanggamte in ah nuamtakin ah Joseph hopih nuam nawn lo, lungkim takin ah hopih nawn lo hi ci. Hih thu ah en lehang Joseph in ah a sanggamte tungah khialhna nei lo hi. A sanggamte heh nading zong a gamta hi zenzen lo hi. Ahi hangin innkuan lutang, innkuan makaipa, a pa Jacob in ah it tuam, nek ngaih tuam, deihsak tuam cih khat hong neih khak manin ah a tate sungah kilem lohna hong piang mikmek hi. Tua ahih manin innkuan makaite, biakna makaite, pastorte hi zongin minam makaite in ah i nasepna khat peuhpeuh ah deihsak tuam, angvan tuam i neih khak leh, ei bel lungsim picing in ah, ngaihsutna cingin, pilna sangin ah, thukhualna nei-in i ngaihsutna tangzai ahih manin ah bangmah nawngkaina a om loh hang, Jacob adingin nawngkaina a om loh hang, makaite adingin nawngkaina a om loh hangin, a pa ngaihsut zah a ngaihsun thei nai lo Israel, Jacob ta 11te a adingin ah hehna, thangpaihna suak hi. Tua ahih manin ah makaite zah a a picing lo mipite kihi mawk ahih manin ah, makaite in ah it deuh, gup deuh, angvan deuh nong neih ciangun ah, tua pen mipite sungah khat le khat kihazatna, kilem lohna hong piang baih mahmah cih pen i Lai Siangtho simna in ah hong laktel ahih manin ah, makai dingah Pasian in sathau hong nilh, biakna ahi zongin, leitung kipawlnate ahi zongin ah, makai dingah Topa'n sathau hong nilh peuhmah in ah, a tawpna ah lungsim in it deuh ngaih deuh a nei phial zongin ah, a kilangkhia peuhmah in ah, kideidanna kammalte, kituambawlna limte i lahkhiat khak het loh ding pen nak thupi mahmah ding hi ci-in ah tuni-in ah, a masa in ah tua kihanthawn nuam hi hang. Joseph ading a pa in ah puantualpi bansau khat a bawlsakna hangin ah unau sung kisiatna, kilem lohna lianpi hong piang hi. Tua ahih manin ah kipawlna khat peuhpeuh a thahat theih lohna, a kip theih lohna, pawlpi khat peuhpeuh a thahat theih lohna, a kip theih lohna a kipan pawl kikhenna, kipawlna kikhenna, kipawlna sungah kilem lohna cihte hong pianna i et ciangin ah, makaite in ah khentuam neih khakna, deihsak tuam neih khakna, angvan tuam neih khakna, maitai deuh neih khaknate in ah i pawlpi sung, i minam sungah i mipite kitawngsak thei, kihazatna piangsak thei, kilem lohna piangsak thei ahih manin ah, makai dinga Pasian in ah sathau hong nilh mi peuhmah in ah kidawm takin, thukhual takin ah i kalsuan ding cih pen tua Topa min tawh in ah kihanthawn nuam hang. Makaite in ah it deuh, ngaih deuh nei het lo hi ci-in ah i ngaihsut laitakin zong i theih loh kal in ah i pawlpi mite, i nungzuite in ah i tungah a dap khasiat om thei hi. Midang thu gen leng mi gensia suak thei ahih manin ah kei tuahkhak thu hong gen pah nuam ing. Khitui Gospel Team Zogamah gospel a kinawhpai mahmah hun, 1990 le kum 2000 kikal tengin ah khitui gospel buppi thungetkhopna kisiansuahna pen naupangte tawh neikhawm zel den hi. Ni khat ni ciangin ah bang hih ka hiam cih leh, tate aw, na lungsima om bangbang pulak khia un. Na khasiatna uh ahi zongin, na lungkim lohna uh ahi zongin, kei nong hawmthawhna uh ahi zongin, kei tungah na khasiatna uh ahi zongin ah, na lungpuak bangbang hoihtakin genkhia un. I lungsim a kihual mahmah kei leh Zogam hong khanglo zo lo ding hi. I gambup khanlawh nadingin ah lungsim thet nei i om leh lawhcing lo ding manin ah lungsim khempeuh pulak ciat ding hi hang, ci-in ah hun khat ka hon ciangin ah ka team sung pan un ah Darlo hong ding to in ah, i pa in pen kei hong it lo deuh hi, hong ci khe mawk hi. Kei lam panin ah ka it loh deuhna ken bangmah thei tuan lo. A iangin tua hun khat hong kha lo hi leng, Darlo pen kei tungah a khasia gige den ding hi mawk in ah, tua kammal ka zak ciangin ah makai ka cin loh lam phawk in ah, ding to in ah, ngawngkawi in ka pa ta in ah kikah kei hi ung. Pasian hehpihna tawh Zogam khanlawhnapi teng, khanlawhna mi kimin sang thei lo in ah a haksat hun teng nakpi tak mah in ah Darlo tawh mapang khawm in ah, i gam a dingin khitui luang khawmin, tun Topa thupha tawh Kawlzang ah hong tengin ah, inn le lo zong Pasian in guan in ah, tuni dong ka inn sungah amah lettama siam ahih manin ah, hih khat bawl khat ka neih nop ciangin ah, Darlo ci-in ah ka muan ka suan pen, ka aku pen khat suak in ah, Topa thupha tawh a tanaute in zong tu dong mah pu aw, pu aw ci-in ah hong it thei uh hi. Tua hun laitakin ah lungsim kisunkhiatna khat kibawl kha lo hi mawk leh, ka pa'n kei hong it kei ci-in ah tuni dong i kizopna nop lo kha thei ding hi. Tua ahih manin tuni-in ka gen nop in ah, pastorte i hi zongin, minam makaite i hi zongin ah, ei lam pana i lungsim pen man mahmah, i minam a dingin i deihsakna man ve aw. I pawlpi a dingin i deihsakna zong man mahmah ve. Ei lam i lungsim siang mahmah ve aw. Ahi hangin ah, i pawlpi mite, i upate, i theih loh kalin, i mipihte, ei makaite tungah na khasia gige thei a, kipawlna tuamtuam a makaite in zong i ngaihsut dingin ah, i makaihpih i lawmte, i naseppih i lawmte, a kam un hong genkhiat loh hangin ah, a lungsim sungah na khasia gige thei hi cih pen kei tuahkhak tungtawnin ah hong hawmsawn nuam ing. Tua ahih manin mihing hi mawk hang a, cingkim zo lo, i lawmte, i hopih ding zan zong hopih kim zo lo, i maitai ding zan zong kimaitai kim zo lo. Ei aituam haksatna khat i tuah ni, i maitai loh ni khat a hong tuak kha i pawlpi mite, i naseppihte, i upate, i na hopih khak loh, i na maitai khak loh zong amau a dingin muanmawhna le khasiatna tampi na piang thei ahih manin ah, i Topa Jesu nangawn in ah a nungzuite kiangah, mite in kei bang ci uh hiam, ci-in ah dottelna a neih zel mah bangin ah, ei le ei kidottelna, hong ci ngam dingte tungah kei bangci ka hiam cih zelzelna kisam a, makai peuhmah in ah kei tungah a dap khasiat hun khat om kha thei hi cih pen kigingsa in om leng makai hoih kisuak ding hi cih tua kihanthawn nuam hang. A diakin ah biakna makaite in ah, pastorte hi zongin, biakna lam nasemte in ah, Topa mah liansak tinten in ah, leitung thu lamsang a tawm thei thei dingin ah i pawlpite le i minam i makaih ding kisam hi. Tulaitak bang kiteel ding nai ahih manin ah, biakna lama makaite le mipi kipawlna, mi tangpi a dingin ah nasem kipawlnate deuhdeuh in ah, tu laitakin ah party tawh kisai in ah kampau i kidop mahmah ding kisam hi. I pawlpi mite, ahih kei leh i naseppihte, tuate khempeuh pen party khat ah a vekpi in ah na om khin lo hi. Tua ahih manin ah pulpit tung khawng pan ahi zongin, i laigelhnate ahi zongin ah, i gup party khat bekbek a dingin ah, minam makaite in ah, biakna makaite in ah thu i langgen luat leh, i minam bup in party khat ah om dimdiam zo nai lo ahih manin ah, Zomi a huai nuam taktak, a kem nuam taktakte a dingin party khat bek bulphuh a thu nakpi taka gen ding pen Zomi makai picinna hi thei lo a, biakna makai picinna hi thei lo hi. Tua ahih manin ah a diakdiakin ah biakna makaite bang party tawh kisai in tu laitakin ah, Pasian aw, ka gam uh a puh a zun dinga na deih penpen kote a dingin hong liansak in. Tua nu tua pa me ka piak theih nading un ah mipi lungtang sungah khensat siamna hong guan in, ci-in ah thu i nget lel ding ahi hi. Pasian deih penpen in ah hong uk ding hi. Party thu a gen ding pen party kusalete, MP-te ahih manin ah, ei Pasian nasemte gen ding kilawm het lo hi. Kilawm lo mahmah hi. Tua ahih manin ah party makai khat in ah ama party hoihna mipite tungah a gen theih kei leh, tua nu tua pa pen me piak loh ding, party makai a teel loh ding, MP a teel loh ding hi pah lel hi. MP a sem ding khat in ah pastorte thugenpih khawng kisam, Pasian nasemte me zonpih khawng i kisam mawk leh, MP dingin ah a fit nai lo hi lel hi. Party khat ah ka ding ngam hi ci-a a ding MP khat in ah, ko party me hong pia un, a hoihna tua bang hi ci-in ah mipite i vote, mipite i me a ngah nangin ah thu a gen theih kei mawk leh, tua nu tua pa in ah i gam hong makaih zo lo ahih manin ah a me piak tak lo hi pah hi. Tua ahih manin ah party thu a gen ding pen MP-te hi a, amau party a hoihna, me a piak huaina ngah leng hong i ci sep ding hi ung ci-in ah mipi lawpsak ding nasep pen MP-te, Hlutdaw kusalete i a sep ding ahih manin ah, ei biakna lam pana i kitulmawh ding hi zenzen lo hi. A hang pen Zomi bup minam makaite le Pasian nasemte pen in ah i gamgi i zaisak ding kisam hi. Zomi buppi a huam lungtang i pai ding kisam hi. Zomi makai hi ing ci napi in ah party khat bek a huam lungtang na neih leh Zomi makai dingin ah a fit nai lo na hi hi. Tua mah bangin ah kipawlna makai khat hi ing ci-in ah, a gentehna in ah ZYA makai khat hi ing ci-in party khat bek na guh mawk leh Zomi bupte lutang dingin ah a fit nai lo na hi hi. Tua mah bangin pastor khat hi ing ci-in ah Pasian sathau nilh hi ing, kha tawh kidim mahmah ing, kamsang hi ing ci-in na diang lanlan ta zongin ah party khat bek a dia na din mawk leh, Zomi bup a huam lungtang na pai kei mawk leh, nang pen Pasian nasem a fit nai lo na hi hi. Tua ahih manin tu laitakin ah minam makaite le biakna makaite in ah Cimnuai pana piang Zosuan Zotate, Zomite khempeuh, pi kangta pi vomta cih khen lo in ah, a vekpi in a it a huaikim zo lungtang i neih ding kisam hi. Bang hia Pasian in Mosi pen Moses pen Israel-te makai dingin na teel hiam cih leh, amah a langpangte nangawn a man it hi. Amah a langpang Miriam Pasian in samsia in a phak ciangin ah thu ngetsak hi. Israel-te thumang lo lo peuhmah ahih manin ah, a mawsi mahmah simmawh lua ahih manin Pasian heh lua in ah, hih khempeuh that gam lel ni in ah, a thumang ding a thak hong pia ning, Pasian in Mosi kiangah ci hi. Ei pawl hi leng, tulai makai tampi tak hi leh, hong langpang teng sisak ding cih thu pen zaknopsak kha thei mawk ding hi. Hoih ngei lei tuai leh a thumang bek tawh kithuah leng kilawhcing in ci, ci kha ding hi. Mosi ut lo hi. Ka laisai Topa, tua peuhmah na hih ding leh na ciaptehna laibu pan kei hong phiat zaw o. Mosi in amah a langpangte a sih gam ding deih dek lo hi. Tua lungtang a pai manin Pasian in ah a minamte a makaih dingin ah teel hi. Minam makaite, biakna makaite, innsung makaite, i lungtang in bang ciang huam hiam? Kisit pha ding hi hang. Pasian nasemte, na lungtang in Zomi bup a huam zo hiam? Minam bup a huam zo hiam? Leitunga minam pau namkim a huam zo hiam? Pasian nasemte pen minam khempeuh ading i hih manin ah, leitunga mi kici khempeuh a vom a kang it ding, i kisin ding Pasian nasemte pen i huang zai phadiak hi. A nihna ah, Zomi makai kipawlna tuamtuama makai khempeuhte in ah i huang pen Zomi bup hi. Zomi bup hi. Tua ciangin ah i thugen, i lagente, i makaih ziate in i Zomi buppi a huam hiam? Pasian in Mosi kiangah a dot bangin nang tungah tu laitak a hong langpang kangkang teng hong thahlupsak ning, a thumang Zomi vive hong pia ning hong ci leh, hoih ngei lei Topa, ka thungetna hong dawng ci, Halleluiah khawng i ci kha mawk ding hiam cih pen minam makaite in ah i kidot, i kisit ding ahi hi. Mosi bangin a thumang lo pen nangawn itna lungtang na neih ciangin ah i Zomi movement pi hong tangtung ding a, hun khat ciangin Zogam lamkhia zo ding hang a, Mosi in ah Israel mite Egypt sal hihna panin ah Kanaan gamah leitang nei Israelte a suah nadingin ah a paikhiatpih zawh mah bangin, nang hong langpangte nangawn itna lungtang nong pai leh minam makaite aw, nang makaih sungin ah Zomite sungah kilemna hong om ding a, nang pen na tangthu Zomite in na sutsut ding a, Mosi tangthu Israelte le Khristian khempeuh in ah a sut bei zawh loh mah bangin ah Zomi teng a gawm tuah nang Zomi makaipa tangthu pen na sih khit ciang nangawn in ah sangah lai in ah na kisin ding a, nang tangthu tawh mi in ah buaih na la ding a, nang tangthu tawh mite in ah PhD dong na la ding uh hi. Tua ahih manin ah makaite in ah guptuam paihtuam ne het lo in ah, Mosi mah bangin ah Zosuan Zotate khempeuh a huaikim zo ding lungtang hong langpang pen nangawn in a tuahsiat a hamsiat ciangin ah hehnepna kam a pau thei, a siatveh thei, a siatbat thei lungtang makaite in ah nong nei uh leh na tangthu mang ngei lo ding a, Zomite Egypt panin ah Kanaan gam a tunpihpa na tangthu, i khang tangthu ah kisutsut ding hi. Tua ahih manin ah Zomi makaite i huang pen Zomi khempeuh a huam lungtang hi a, Pasian nasemte huang pen note va kawikawi unla, leimong dongah ci hi mawk ahih manin ah, mivom mikang deidan lo a, leitung bup a huam lungtang a pai pastor, evangelist le Lai Siangtho sang sia kamsang, zum nasem, Pasian nasem missionary-te i suah ding pen Topa hong deihna hi cih tuni-in ah itna deihsakna tawh in ah kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah, tuni in ah lampi ah kitawng kei un cih i bulphuh mah bangin ah, Zomi khempeuh lawng khat in ah gingkhawm thei in, i gam i lei Topa hong piak i pu i pa in ah vompi ngaltang, vompi sahang, humpi nelkaite khut panin, gal le sa haksate khut panin ah a na lamkhiat, i lamkhiatna i leitangte Zomi min tawh a kilawh theih nadingin ah makaite in ah Mosi lungtang i pai ding kisam a, guptuam paihtuam ne het lo a makaihna i piak ding kisam mahmah hi. Tua hi kei leh minam sungah kisiatna piang baih mahmah hi cih pen tuni-in ah gen nuam hi hang. Unau sung nangawnah kisiatna piang hi cih pen Joseph-te unau tangthu i theihsa ahih manin ah a saupi in ah gen lo ding hi hang. Ahi hangin Jacob ta 12te lakah bang dia Joseph kiliansak a, unau buppi a vak ding a kem a khoi dingin Pasian in bang dia Joseph liansak ahi hiam cih in ah hang nei hi. A lungtang puak a hoih man hi. Piancil a lian 50, a neu 19 pan 21na i et ciangin ah, ahi hangin Joseph in amaute kiangah, lau kei un, kei Pasian za-a om ka hi hiam? Note in ahih leh kei tungah a sia dingin na ngaihsun uh hi. Ahi hangin Pasian in tu huna mah bangin mi tampi a nuntak theihna a pian nadingin a hoih dingin a ngaihsut ahi hi. Tua ahih ciangin lau kei un, note le na tate uh adingin an kong pia ding hi, a ci hi. Amah in tua bangin kip gen phakikin amaute a hehnem hi. Bang dia hih kammal hong piang hiam cih leh, Jacob Israel a sih khit ciangin ah Joseph sanggamte, a ute a lunghimawh hi. Hong lem tuahtuah i pa om nawn lo ahih teh, i sanggampa dum sunga pai-a i zuak hi mawk ahih ciangin, tun i pa nungah ei tungah siatna hong bawl kha ding, a hehna phu hong la kha ding hi ci-in ah a sanggamte lau mahmah uh hi. Joseph in tua laitakin ah, lau peuhmah kei un. No bel kei tungah a sia dingin hong ngaihsun uh teh. Tua kei tungah a sia dinga nong ngaihsutna nangawn uh pen hih banga leitung bup kial a tun teh i nuntak theih nadingin ah Pasian geelna hi. Kei hong itin Kanaan gamah hong omsak le uh teh innkuan in ah si thei zaw ding, puk si kha ding hi hang. Egypt a nong zuak man un kei hi a na lian ing a, tun innkuan in ah a nungta leh kei hangin mi tampi a nungta hi in ah, i unau kisiatna nangawn, hih banga unau kithutuak bek hi lo a, mite ading zong thupha i suah nang a, Pasian geelkholhsa hi ve aw, ci mawk in ah a sanggamte tungah phulak gen thadah in ah, a piangna khempeuh Pasian hang hi ci mawk ahih manin ah, tua manin ah midangte tawh kiteh thei lo in ah, Joseph Pasian in a liansak na hi gige hi. Bang dia Joseph lian ahi hiam? A lungtang puak hang hi. A lungtang puak hang hi. Biakna makaite, minam makaite aw, i lungtang puak bang hiam? Tuni-a i thugen khat amen a ci thei lo peuhpeuh i mudah kha mawk hiam? Tuni-a i thugen khat a tel loh manin ah hong langpang khat peuhpeuh i that nuam pah kha mawk hiam? I lungpuak kisit kik ding hi hang. Joseph lungpuak, Mosi, Moses lungpuakte i puak leh minam buppi i lungtupna mun a tunpih dingin ah Pasian in ah hong siam ding hi. David in ah amah a that nuam, amah a langpang Saul it mahmah in ah, Saul a thatte nangawn phulaksak in ah that kik hi. Amah a thah sawm, amah a langpangpa a it luat manin ah Israel-te a dingin ah Judah le Israel a kido, amau le amau nangawn a kido tawntungte gawmtuah in ah daihna piangsak a, a kilem lo a minamte kilemna a piangsak David suak hi. Bang hangin a lungtang puak hang ahi hi. Amah a langpangpa thah theih nading hun lem tampi nei ta leh that het lo ahih manin ah Pasian in ah amah pen Judah le Israel a gawmtuah dingin ah zang hi. Mosi in a langpangte a ding thu ngetsak in ah Pasian kiangah thu ngetsak den, thumsak den ahih manin ah Israel mite Egypt pan a lakhia Kanaan gam a puak dingin Pasian in zang a, a sanggamte in ah dum sungah pai in ah mi sila dingin zuakin summet bawlna nei ta leh a sia peuhmah tawh a thuk kik lo Joseph Egypt gam buppi le a sanggamte khempeuh nuntak nangin Pasian in zang hi. Biakna makaite, minam makaite, tuni in ah i lungtang puak sit pha dih ni. A it thei lungsim, a huai thei lungsim i paikhai hiam? I kisit phat mahmah kul kha ding hi. I lungpuak zia in i minam bup a huam zo hiam? I pawlpi bup a huam zo hiam? I kipawlna buppi a huam zo hiam? Guptuam paihtuam peuh i nei kha hiam? Hoihtakin ah kisit kik ding hi hang. Tua bang lungtang pai lo in ah nang thugen hong sang thei lo peuhpeuh, na thugen amen a ci pahpah lo peuhpeuh, nang tungah lungkim lohna khat a gelh kha, a gen kha khat peuhpeuh na langpan pah a, na thah nop pah mawk a, a tuahsiat khawng ciangin hih ci mah inteh ka ci hi, awi ta bek ing khawng na cih khak mawk leh makai picing nai lo na hih manin ah na lungtup a liat a, na vision a san a, i minam buppi Pasian kiang na tut nop a, i minam buppi gualzawhna mun, suahtakna mun na tut nop leh, Zogam Zolei na lamkhiat nop leh a zai mahmah lungtang puak ding kisam ahih manin ah, tuni in ah, tua bang lungtang a neisa makai zong tampi i neih manin i lungdam a, mailamah kisit pha in ah tua bang lungtang tek tawh ma i sawn, ma i nawt ding tua pen thupi mahmah hi ci-in ah tuni in ah kihanthawn nuam ngiat hi hang. Ai le ute naute, makai hoih kei leh ei le ei unau sung kitotna piang hi. Khangtangthu nihna a lian 13, a neu 17, 18na i et ciangin ah Judah te makai kumpi Abijah le Israel-te i kumpi a makai uh Jeroboam hun lai-in ah amau Israel suan, Jacob suan teng vive, beh bulphuh, pau le ham bulphuh, tenna mun le mual bulphuh luatna hong nei uh tak ciangin ah, a kul lopi in ah amau le amau do cih takin ah kimawk do uh ahih manin ah Israel mi teng nga tak si hi. 500,000 si hi. Tu laitaka Zomi zah si mawk uh hi. Na mahmah hi ute naute. Makai hoih nei kei lehang ei le ei a kul lopi in ah kithah lup khitna piang thei hi. Tua ahih manin ah minam makai, biakna makai i cihte pen i mipite in ah i kam a ging le i gamtat luhek zia hong etteh mahmah ahih manin ah i mipihte a kitelkhialsak theih ding kammal peuhmah i paukhak loh ding, gamtatna peuhmah i tatkhak loh ding thupi mahmah hi. Hih kumpi hoih lo nih, minam makai hoih lo nih hangin ah pakhat suan gige do cih takin a kido in ah si le nai tampi kisuah in ah teng nga bangin ah a kul lopi in ah mawk sih lo hi. Amau le amau teng nga bang a si hangin ah a leitang uh bek khat bek kibehlap lo. Filistia te gamla kek kei uh, Syria-te gamla kek tuan kei uh. A metna phattuamna mahmah om lo. A gam uh leitang khutpek cia zong kibehlap loh nadingin ah sisan tampi luang uh hi. Tua ahih manin ah makaite i siam kei khak leh a kul lopi i phattuamna om lo dingpi in ah kitot kiselna, ki-innlamtanna, sung le pu nangawn kikawm nawn lohna, khua khat tui khat nangawn ankuang um theih lohna piang thei ahih manin ah biakna makaite, nainganzi makaite i siam mahmah ding kisam hi. A kisam het lopi in ah sisan i mawk luansak loh ding thupi mahmah a, Zomi khat i sisan malkhat a tak leh Zomite a ding, Zogam a dingin ah leitang bek khat bek a kikekna a suah theih nangin ah i hanciam ding tua pen thupi mahmah ding hi. I gim i tawlna khempeuhte, meeting khawngah i thu kituak lo a i kisel lulunate pen kitotna hi nai lo in ah, i biakna a ding, i minam a ding i deihsakna lungtangte kikupna ahih manin ah, tua meeting a ven ciangin ah tua thute vengsak in ah phu kilak dinga i tuat loh ding tua pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah Khang Tangthu a lian 16, a neu 9 pan 13 i sim ciangin zong makai hoih lo, Judah makai Asa le Israelte makai Baasha, makai hoih lo nih hong khang kik leuleu ahih manin ah amau le amau kidona hong piang kik leuleu hi. A kul lopi in ah kido kitot kiselna, kithah kimatna hong piang hi. Tua manin ah a kul lopi a kidona a neite Pasian in ah khan nuam in ah khangsak lo in ah a kumpi gam uh kip lo hi. Tua ahih manin ah makai a hoih kei leh ei le ei kitot kiselna, ei le ei kidona piang thei ahih manin ah minam makai, biakna makaite in ah, ka makaihna in ah Zomi tui bang a gawm zaw hiam, phil bang zang bangin ah a thehzak gawp hiam cih tua pen i makaih piakna enpha, sitpha tangtang lehang tua hi leh gualzawhna lianpi ngah ding hi hang. Tua ahih manin ah, ute naute, tuni-in ah lampi ah kitawng kei un cih i bulphuh kammal ahih mah bangin ah Khrist Topa gam lam nadingin ah biakna ah a kalsuan khawm, lam a ton khawm, a pai khawmte i hi hi. Zogam Zolei Zomi lam nadingin ah lam a pai khawm, a kalsuan khawmte i hi hi. Tua ahih manin ah i lungtupte a tangtung bangmah om zo nai lo ahih manin ah lamkal ah i kitot khak leh sum lua ding ahih manin ah lamkal a kitotna a om het loh nading, a nengneng a om kha a om leh zong kitotna a vengsak ding, kilemna aw a gingsak ding mi kisam hi hang. Samuel nihna a lian 2, a neu 26na i et ciangin ah David hun kipat cil lai-in zong Israel le Judah kidona om hi. Tua lai-ah bang mu hiam cih leh, tua ciangin Abner in Joab samin, mite hih bangin kithat lai ding ahi hiam? A tawpna ah haksat zawk, a tawpna ah a haksat zawk nading thei hi lo na hi hiam? A sanggamte uh a delhna panin na mite a kiheih nadingin na thupiak ding bangtan sawt lai ding na hi hiam? A ci hi. Ute naute, Judahte in ah Israelte delh uh hi. Israel makaipa Abner in ah Judah makai Joab kiangah, Job galkap mangpa aw, na sanggamte delh in ah ka nung hong taitai ding na hi hiam? Na sanggamte thahna, na sanggamte delhna panin ah na mite khawl nangin ah cik ciangin thu pia ding, cikteh a meng pia ding na hiam? Nakpitakin ci-in ah kiko hi. Tua aw a zak ciangin ah Job in ah lungdamin dawng kik hi. Aw, Abner aw, tua aw hong gingsak kei peuhmah lecin, zan tawntung kidelh ding hi hang. Ahi hangin tu-in ah hih aw hong gingsak na hih manin ci-in ah unau pata beh khat phung khat minam khat kithahna panin ah tua aw hangin ah khawl kik uh hi. Tua aw a gin ma-in ah bangzah si man uh hiam cih leh Judah lam panin ah 99, Job naupa Asahel tawh kigawmin ah 100 si uh hi. Israelte lam panin ah 360 si man uh hi. Bang dia a khiatna om lopi-in ah ei le ei kitawng a, ei le ei kikhasiat lawh ding i hi hiam? Khat le khat kitelkhialh hun laitakin ah kilemna aw a gingsak ding mi kisam hi. Tua pen nautang khat i awgin tawh kingah lo hi. Nautang khat in thu nei lo ahih manin makaipite gel hong kilem uh ciangin ah makaipipa Abner in ah kilem nading aw hong tangko ciangin tua kilemna aw pen makaipipa khat mah ahi Job in ah hong sansiam ciangin ah Israelte sungah kilemna hong om a, tampi tak zan thapai-a kithat a a sih nading pan un ah kilemna hong piang hi. Leitungah kilemna aw a gingsak ding mi kisam hi. I minam sungah kilemna aw a gingsak ding kisam hi. Tua ahih manin ah minam makaite, biakna makaite in ah i minam sungah kilemna a piangsak ding awte i ginsak ding kisam hi. Kilem nading aw khat lam panin a gin hangin a langkhat lamte in sangsiam kei leh zong a mawkna suak hi. Tua ahih manin ah a langlamte in zong i sansiam theih ding, tua ciangin ah kilemna om thei pan hi. Tua ahih manin ah a gamlapi genteh leng kitel lo ding ahih manin ko Baptist lam panin gen lehang ZYA te hong makai in ah Zomi Baptist teng kigawmkhawm thei leng ci-in ah hanciamnapi khat hong nei uh a, kilem nading aw hong gingsak uh hi. Tu ciang Job lam panin ah aw kicikim thei nai lo ahih manin ah lawng khat in ah kiding thei nai lo hi. Khat lam in a hanciam hangin a khat lam pan hanciamna om kei leh a mawkna hi. Israel-te i namsau tawh kithahna teipi a kidawtlupna a ven nadingin ah makaipa Abner in ah kilemna aw a ginsak ciangin ah a langlam panin ah Job in zong tua kilemna aw a na san theih ding kisam hi. Tua ahih manin i biaknate ahi zongin, i minam sung ahi zongin, i innkuante le kipawlna tuamtuamte ah kilemna aw a gingsak masa a om ding kisam a, tua a gingsak ngam a om ding kisam hi. Abner in ah hih thu a gen laitakin ah Saul suan le khakte lam pan khawngin ah nang galkap manglel tak khat in nang thu in bang dia hih aw gingsak na hiam ci-in ah Abner pen a za zong kiasak thei a, zong that thei hi. Ahi hangin ei le ei kithah lawmlawm a cipa in ah bangbang piang ta leh ci-in kilemna aw gingsak ngam hi. Makaite in ah kilemna aw a gingsak ngam ding, i panmun i ngah nawn loh nading ahi phial zongin kilemna aw a gingsak ngam ding mi kisam hi. Tua kilemna aw a za khempeuh in zong hi mawk mah ei a ci ngam ding mi Job tawh kibang ding mi kisam leuleu hi hang. Tua ahih manin ah kilemna aw a gingsak ding le tua kilemna aw a sangsiam ding kisam a, tua tegel i makaite sungah hong kigawm theih nak leh biakna sungah ahi zongin leitung kipawlna tuamtuamte le Zomite kalsuanna khempeuh pen lawng khat in ah gingkhawm thei ding hang a, lui khat in luangkhawm thei ding hi hang. Tua ding pen i masuan limci mahmah ding ahih manin ah ken ka lunggulh mahmah hi a, makaite in ah tua aw hong ginsak ding zong i lamet tawntung le tampi a gingsa zong om ahih manin ah i lungdamna hi. Ahih leh hih thu i gen laitakin ah i lungsim ah i ngaihsut ding le i kidop ding a lian mahmah thu nam leuleu hi. Hih Abner kikona in ah kilemnapi khat piangsak in ah Israel-te le Judah-te khempeuh in ah guai kumpi neikhawm ni ei, David ukna nuai-ah i vekpi in ah kipumkhat ni ei ci-in ah thukimna khat nei uh hi. Ahi hangin tua kithukimna a om khit ciangin ah galkap mangpa Joab in ah ama aituam vai hehna khat hangin ah Abner that mawk hi. Joab ii a naupa Asahel in ah Abner thah dingin delh ni lo ahih manin ah Abner in ah lamsak lamkhang khat a pial inla, sorry, lawhcing lopi a kilehkik ding ut lo na hih leh zong lamsak lamkhang khat a pial inla, tangvalte na khat peuhpeuh suh inla, gal man in, gal zo ing, ci lel in, bang dia kei hong delhdelh a, bang dia ken nang hong that laizang ding ka hiam? Nang hong that mawk leng na sanggampa, ka lawmpa, galkap mangpa Joab mai bangci muh ding ka hiam ci ta leh Asahel ut loin ah delh teitei ahih manin a tawpna ah Abner in ama nuntakna huh nadingin ah Asahel a teipi tawh khoih in ah khawhlum hi. Joab in ah kilemna a om khit teh a sanggampa Asahel phu la nuamin ama mimal vai, ama aituam vai in ah Abner kulh pualamah paipih in ah that hi. Tua ciangin ah Israel lam khempeuh khasia mawk ahih manin ah tuate tawh kilemna a om kik theih nadingin David in ah kah cihtakin kap in ah an ngawl an tang liangin ah kilimzial kei a, kumpi gam khat a lam nadingin tua phulakna in ah nawngkaisak lo mahmah ahih manin ah David khasia peuhmah ahih manin tom gen lehang a sih dong Joab tungah lungkim nawn lo hi. Nang aituam mimal vai pen hih i kipawlna sungah nong zat mawk pen i kumpi gam lamna hong nawngkaisak hi ci ahih manin ah David a khan tawntung khasia in ah a sih ding teh a tapa Solomon kiangah Job hanga ka thuakna na thei hi. Amah pa bang lo in ah ngaihsun ken. Sih ngeina bangin sisak ken, ci-in ah a tapa Solomon kiangah phu la ding, Job a that dingin ah sawl mawk hi. Solomon khangte kithat hi. David in ah a kumpi gam lamna sungah ama aituam vai hanga a na gamta kulh pualamah Abner paipih in ah Abner a na that Job hangin ah khasia mahmah hi. Ute naute, biakna makaite, gam makaite, minam kipawlna tuamtuama makaite in ah kei aituam vai hi cih i tamsak luat leh ei aituam vai nei dinga hong kiteel hi lo in ah i aituam vai khempeuh nusia in ah mipi adingin makai-a hong kikoih hi a, ei pen ei a hi nawn loin minamte a ahih kei leh Pasian a hi ta ih manin ah ei aituam hehnate, ei mimal vaite, ei mimal utna lungsimte i bulphuh khak mawk leh Job bangin ah kumpi gam lamna nawngkaisak ding i hih manin ah, tuni-in ah makai dingah Pasian in sathau hong nilh khempeuh in ei aituam vaite, ei aituam hamphatna ahi zong, ei aituam hehthukna namte ahi zongin ah, ei aituam a guptuam paihtuam neihnate ahi zongin ah i neih khak het loh ding. Tua pen kipawlna khat lam nadingin ahi zongin, kumpi gam khat lam nading ahi zongin ah, makai khat in ama aituam vai hong tamzat luat leh kipawlna cidam nawn lo, biakna cidam nawn lo ahih manin ah, tua ahih manin ah hih tangthute i et ciangin ah mi khat, makai khat in ah aituam vai a na hong vaihawm luat leh biakna ahi zong, kipawlna ahi zong cidam thei lo, lampi ah kitotna piang ahih manin ah, ki-angvan tuamna in lampi ah kitotna piangsak hamtang ahih manin ah, ki-angvan tuamna a om lo thei thei dingin ah, lampi ah kitawng lo dingin i hanciam ding thupi mahmah hi. A tawpna lamah i Topa Jesu kammal khat tawh thu khum nuam hi hang. Mate lian 5 a neu 9-na ah i Topa Jesu in ah a manpha mahmah thu khat hong hilh in ah, kilem nading deihin a hanciam mite in Pasian tate cihna ngah ding uh ahih manin thupha ngah ahi uh hi. Kilem nading deih pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah kilem nading deihin ah a hanciam den keite in ah Pasian tate cihna ngah ding ci mawk hi. Piangthak man taktak i suah nangin ah guptuam paihtuam nei loin ah thuman ah i din ngam ding kisam hi. Leitung ahih manin kitot kiselna pen mimal ahi zong, innkuan ahi zongin, kipawlna tuamtuam ahi zong, pawlpi tuamtuam ahi zong, kilang neihnate, kitot kiselnate leitung a bei mateng a om ding hi. Tuate ah kuate in thupha ngah ding hiam cih leh, kilem nading a deih den keite in ah thupha ngah ding ci mawk hi. Tuni-in ah i thugenna a ngaikha khempeuh in ah i ngaihsut dingin ah, leitung ahih manin ah makai khat le khat a kilem lo zong hong om kha mah ding, biakna nasem khat le khat a kilem lo zong hong om kha mah ding. Tuate lakah kilem nading a hanciam vinven dente, tuate Pasian in ah thupha pia in ah, tuate pen Pasian tate cihna ngah ding ci mawk hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah thupha ngahte a cih lakah kilem nading a hanciamte pen thupha ngah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian tate cihna ngah ding uh hi ci mawk hi. Pasian tate gen loh, mihaute mipilte tate zong hampha uh hi. A duh a deih, ne zo, silh zo, teng zo, zang zo zaw deuh uh hi. Pasian tate hihna ngah ding cih mawk pen Pasian a khempeuh a nei a luah ding mawk ih ciangin, Pasian tate ci-in mi in hong it ding, hong zahtak ding hi mawk ahih manin ah, kilemna a bulphuh nuntakna neih ding thupi mahmah hi. Thuman ah na din gige nak leh hun khat sung bel pawl nei lo ding hi teh. Khualam kam lai-in ah, kei pen ka pute khuate ka hih manin ah, ka pute 80 le cih lai, party kawngsi hun lai-in ah, a gup uh kibang loin a mehkhiat nopna uh kibang lo hi. Party nih kiso ahih manin ah, kei ut lo, ken gup tuam pai tuam nei kei ngei, a vekpi in ah ka pu vive hi uh ci ei ci-in ah mehkhia lo hi. Meh kong khiat kei mah tak leh pute khempeuh hong pakta zaw sang ding om lo hi. Khat lamlam ah khia leng bel, i khiat lohna lamte in hong muhdah hangin ah, i khiatna lamte in hong pakta ding hi in ah, koima lam i gup lohte bel hong pakta zaw sang ding om lo ahih teh, tawlkhat sung bel nop mial mual lo hi. Khangluite in thuman gen leh sazang kap val hi ci hi. Pakna kom hi. Thuman a na din leh bel tawlkhat kitelkhial phot thei, kival phot thei, pawl le lawm zong kihau lo phot thei mah hi. Ahi hangin thuman thutak ah na din nak leh a tawpna ah gualzawhna om hi. Tu-in ah ka pute pen in ah i cihtakin ah hong it a, ko khua ka pute bek hi lo-in ah ka pute beh ngaihte peuhmah in ah hong it ahih manin ah gospel ka paina ah Lamzang bangah ka zinpa ngaihtete na hi ahih manin ah ka pu Ning Hau Cin in ah gospel sa gawh hi lo, ka tute khat uh Pasian in a zat ka lungdam lua in ah tu sa gawh hong gawh ning ei ci-in ah sang gawh ahih manin ah, a ngeina bangin tu sa gawh hong pia lian ahih manin ah ka innpi ah tun-in ah tua takah hawm hi uh. Ka cihnopna in ah thuman a na din nak leh tawlkhat sung a nop loh hun a mang a tawpna ah gualzawhna lawhcinna lianpi om hi cih teci kong pan nopna hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih thugen a ngaikha khempeuh in ah thuman taka a ding ngam mi i hih ding, kilemna aw a gingsakte i hih ding. Lampi ah i tupi sawmte lian mahmah, Zogam ah lamkhia nuam hi mawk hang a, leitung bup Jesu nungzui a suaksak nuam hi mawk hang a, i tup i sawmte lian lua mahmah ahih manin ah tua lampi ngimna lianpi nei a lampi ah i pai laitakin ah makaite khat le khat kitawng loin, mipite khat le khat kitawng loin ah ki-it kingai in ah gualzawhna lianpi i ngah nading, gualzawhna dial sangkhai in ah i ot ziahziah theih nading, Topa tungah lungdam kohna lianpi i neih theih nadingin ah kilemna dingin ah nuntakna bup pia in kilemna aw a gingsakte Pasian tate cihna ngah ding a cih bangin ah mi khempeuh in ah kilemna lam lungtang nei ngiat in ah khat le khat i kisansiam a kilemna i bulphuh ding tu zingin ah Topa min tawh ken hong hanthawn nuam ing. Khat le khat kitelsiamna, kisansiamna in kilemna piangsak hi. Upna vai-ah Khristian khempeuh i updan kibang lo hi. Mi khat in ama upna a gen ciangin dawimangpa hell khuk tung ni teh ci pah loin, aman tua dana sang ahi ve maw, aman tua dana um ahi ve maw, kici hiathiat thei leng biakna sungah kilemna om hi. Leitung nainganzi politics nasepnate le minam makaihnate ah zong cih kibat lohna hong om ciangin, aw aman tua danin sang ahi ve maw, aw aman tua party hoih sa ahi ve maw, kici ngiamngiam thei lehang tua pen lawhcin gualzawhna lianpi om hi. Tua ahih manin ah i makai, i MP-te, tu laitaka mezongte khawngin zong mi party dang gen sese lo sa in ah ei tup ei sawmna a thupina gen lehang mite in ah hong muang zawsop ding hi. Party dangte gensiatna bekbek tawh me na zon leh hih pen a lungsim hoih kei maw kei, huatna, enna, elna, langpanna lungtang nei hi ei ci-in ah mi in hong mukhial zaw ding ahih manin ah, makaite in zong khat le khat kigen sese loin ah ei party i ngimna, tupna, a hoihna le me hong pia leute ken ka sep ziah ding hih bang hi ci-in ah i sep ziah ding mipi i theihsak nak leh mipi in ah a hoih ding a ki-ut tek ahih manin ah me hong pia lel ding ahih manin khat le khat kimimal ko se kei lehang kitotna om lo zaw hi cih pen tuni-in ah hih lai mun panin ah kihanthawn nuam hi hang. Topa kammal tawh kihanthotna tua zaisak ding hi hang. A za ngai khempeuh Topa Pasian in ah thupha hong pia kim ciat ta hen.